Bujur ninta man PJJ Sektor Rabu, gundari bengket kita ku perpadanen man Dibata. Kegeluhen Jesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia ndalani percuban, gelah Dibata ermulia. Jesus reh ku doni enda labo guna diriNa, Ia setia guna ngenanami kiniseran guna keselamaten manusia. Kiniseran si arus ibentasina erkiteken dosa manusia, tapi la ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. O Tuhan, jangan kami kami pemere, tapi kami Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 368 ayat 1 seh 3. Mari sibelasken kegeluhen Tuhan bagi si niajar Tuhan Yesus, mari sibelasken ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, reh kinirajanNdu, seh kinirajanNdu bas Surga. Bereken man kami nakan cukup sehari si enda. Alemi salah kami, bagi kami ngalemi salah kami. Ola kami baba kami, tapi selamatkenlah kami. Berkatlah, dalanilah kegeluhenta, tetaplah kita megenggeng i bas mentasi kerina kiniseran si reh man banta, janah sisaksikenlah kinitekenta arah ndalanken si mehuli. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersenarsal i babota, janah melias ateNa ngenehen kita, itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Erkiteken ibadahta enggo dung, bengket kita ku bas paksa teneng.